салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширини Бронова. имрӯз ман дар бораи ҳамин госпрограмма переселени ба Русия омадан, тезтар шаҳрванди Русия шудан ба забони тоҷикӣ узбекӣ баромад мекунам. метавонед видеоро аз аввал то охир гӯш кунед ва савол бошад дар поёни видео дар комментария нависед, тезтар ҷавоб хоҳед гирифт. ман ба воситаи телефон, занги телефон, паёмак сообщение имконият надорам ба шумо ҷавоб диҳам. нафароне мехоҳед ки ба воситаи ин программа тезтар ба Русия омада шаҳрванди Русия гиред. ҳаминро бояд донед ки аввал ба ҳамон сафорат ё консулгари Федератсияи Русия дар шаҳри Душанбе ва Хуҷанд муроҷиат мекунед. вақте ки муроҷиат кардед, ба шумо подтверждени равон кардан ва подтверждени равон кардан шумо ҳуҷҷатҳои худро тайёр кунед. кадом ҳуҷҷатҳо лозим, ман дар поёни ҳамин видео дар комментария ба забони узбекӣ, тоҷикӣ, русӣ менависам. комментарияро пурра хонед, нависта гиред. ғайри ин видеоҳо дорам дар каналам ба забони тоҷикӣ оиди ҳамин переселенс ва ҳуҷҷатгузорӣ. метавонед ки даромада дар канал ҳамон видеоҳоро ёфта истифода баред. касе ки аъзо бошад, подписат кардагӣ бошад, дар ҳамон канали ман дарояд, калимаи видеоро зер кунад, тамоми видеои манро подряд мебинад ва истифода мебарад. вақте ки ҳуҷҷатҳои шуморо қабул кардан, 2 моҳ месанҷад Россия. вақте ки санҷид ва ҳуҷҷатҳои шуморо баъдан ба шумо иҷозат ки дод ки ба Русия меоед, ба шумо анамхел шаҳодатнома медиҳам. баъди санҷидан, баъди 2 моҳ ба шумо анамхел шаҳодатнома медиҳам ва ин ҳуҷҷати асосӣ мешавад. вақте ин шаҳодатномаро гирифтед, кай чӣ хел ба Русия омадан дар кор, ба куҷо муроҷиат кардан дар кор, ман баъд дар видеои дигар пурра ба шумо мефаҳмонам. ҳозир ин видеоро аз аввал то охир гӯш кунед ва дар поёни видео чӣ ҳуҷҷатҳо лозим ман дар комментария менависам ба забони узбекӣ, тоҷикӣ, русӣ. хонеду нависед, истифода баред ва видеоро лайк монед, то ки дигар ҳамватанон видеоро бинанду истифода баранд. азиз ӯзбек дӯстлар, ҳамаларин савол бердиларин манга. мен Ибронова юрист. шу каналымда фақат саволlarga ҷавоб ёзаман. кӯп саволlar булди ки шу переселенс қандай келиш керак, қандай тезроқ фуқаро булиш керак Россияда. силарга ҳозир мушаххас ҷавоб бераман. ҳамаларин интернет билан шу элчихона, Россияна элчихонаси бор, Термезда бор, Тошкентда бор, Душанбе Тоҷикистонда бор, Хуҷанда бор. интернет билан муроҷиат қиласызлар. агар Ӯзбекистонда бусаларин шу Тошкент, Термезга муроҷиат қиласызлар элчихонага. улар силарди нималариңизди, ёзганлариңизди қабул қилadi, подтверждение yuboradi. силар ёзасizlar ки биз хоҳлайmiz ки шу переселенс программа билан бориб Россияни фуқароси bo'laylik. undan ket подтверждение силарга yuborsa, сразу ҳуҷҷатларni tayyor qilasizlar. qanaqa ҳуҷҷатni tayyor qilasizlar? o'sha ҳуҷҷатларni ҳаммасini man shu videoni pastida kommentariya o'zbekcha, tojikcha, ruscha tili bilan yozaman. qanaqa hujjatlarni tayyor qilish kerak. ana o'sha kommentariyani polностью o'qib, hammasini yozinglar, hujjatlarni tayyor qilib, ki qaysi kun agar sizlarga aytsaki kelinglar, borib topshirasizlar. Topshirgandan keyin 2 oy jdat qilasizlar. 2 oydan keyin tekshiradi Rossiya, 2 oydan keyin sizlarga javob beradi. Yo sizni qabul qiladi yoki отказ qiladi. agar qabul qilsa, ana shunaqa shahodatnoma beradi. Mana shunaqa свидетельство beradi. ana shu yashil свидетельствоni olasizlar, ichida nima yozilgan? ichida nech kishi hujjat bergansizlar oiladan. Hammasini hujjatlari bor. Shuni eslaringdan chiqarmanglar. Kim agar shu oilada nech kishi bo'lsa, hammasini hujjatini topshiringlar. Hammasini nom nasabi shu свидетельствоda bo'lsin. Chunki bir xili armiyada bo'lsa, turmada bo'lsa, boshqa davlatda ham bo'lsa yozinglar. Chunki sizlar kelib bu yerda fuqaro olasizlar. Undan keyin sizlarga mumkinki fuqarodan отказ bersa. Nima uchun bir oiladan bir kishini yozmasalaring, ложный сведения bo'ladi. Ya'ni yolg'on aytish uchun sizlarni, ya'ni javobgarlikka ham tortadi. O'sha uchun ehtiyot bo'linglar. O'sha oilada nech kishi bo'lsa, hammani yozinglar, hammani hujjatini topshiringlar. Topshirgandan keyin mana shu свидетельствоga hammani nom nasabini yozadi. Agar sizlar kesalaring, u a'zoy oila biron kishi agar uzoqda bo'lsa, turmada bo'lsa yoki harbiy xizmatida bo'lsa, keyin kelib, mana основании shu свидетельство tezroq u ham fuqaro bo'ladi. Shuning uchun yolg'on yozmanglar. Faqat haqiqatni yozinglar. Nima hujjatlar bo'lsa, oilada nech kishi bo'lsa, hujjatlarni o'sha elchixonaga topshiringlar. Kommentariyani o'qinglar. Hammasini hozir yozaman kommentariyadan. Kommentariyadan yozib olinglar.
Undan keyin shu mana shu svидетельствоni bersa agar talab qilinglar pamyatka bersin. Mana bu pamyatka ham sizlarga kerak bo'ladi. Buni ichida hamma narsa yozilgan. Hamma narsa. Chunki Rossiyada kelish, nima qilish kerak, qayerga borish kerak bunga yozilgan. Buni ham talab qilinglar. Agar buni bermasa, mana shuni bersa, shu svидетельствоni bersa, savollarga men shu kommentariyalarga javob beraman. Videolarga pastiga kommentariyaga yozsalaring, men javob yozaman sizlarga. Самый главный mana shuni berish. Mana shuni olsalaring, bemalol Rossiyaga kelasizlar. Faqat yolg'on gapirmanglar. Hujjatlarni topshirasizlar, anketa заявление berasizlar, biron yolg'on gap bo'lmasin. Hammasi nima haqiqat bo'lsa oilada kim turma bo'lganmi, kim sud bo'lganmi, hammasini точно bexato yozish kerak anketa заявлениеga. Самый главный mana shu shahodatnomani olinglar. دوستان محترم، غیر این به زبان تاجیکی من ویدیوهای زیاد دارم در کانالم، اویدی پرسلین گیرید، استفاده برید و غیر این سوال ها باشد مرحمت در پایان ویدیو تکرار میکنم نویسید، به سوال ها جواب تستر میگیرید. غیر این من در پایان ویدیو تمام نام حجت ها رو می نویسم به زبان ازبکی، تاجیکی، روسی، تکرارا گفته ایستادم، می نویسم، آنها رو رو بردار کرده نویسید و استفاده برید. درباره که بعد گرفتن این شهادتنامه چی کار کردن لازم، با روسیه چه خیلی اومدن لازم، در ویدیوی دیگر من برآمد میکنم و میتونید ویدیوی دیگر رو بینید و استفاده برید. و نفرانی که اعضای این کانال هستید، подписчик هستید، وقتی که این ویدیو رو میبینید لایک گذارید تا که ویدیو پخش شود دیگر هموطنان ما بینند و استفاده برند. وقتی که نفرانی که سوال دارید مرحمت با تلفن فقط در پایان ویدیو در کامنتاریا نویسید. در امان خداوند باشید. عزیز دوستlar, kimda savoli bo'lsa faqat kommentariyaga yozinglar. Telefonga qabul qilmayman, imkoniyatim yo'q. Undan keyin like qo'yinglar, video ko'proq bo'lsin, boshqalar ham ko'rib ularga ham shu savollariga javob olsin. Undan keyin kommentariyani o'qinglar. Men hamma asosiy gaplarni kommentariyaga sizlarga yozaman. Shuni olgandan keyin qanday Rossiyaga kelish kerak, yanagi videoni kursalaring polностью men hammasini aytib beraman. Salomat bo'linglar. Savollarni yana takror qilaman, kommentariyaga yozinglar. Telefon qilmanglar, men telefonga javob bermayman. Nima dokument, nima hujjat kerak, kommentariyaga hozir men videoni pastiga yozaman. Shuni o'qib sizlar yozib olinglar. Salomat bo'linglar.